Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae armyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq daefzir yamuiq yashawr lar-eu garkawv mae. Aqjox-aer ghae-awr nae yamuiq lar yashawr lar ta laer aer nar, heudeuq-anr jeqhuq byaerdzae-awq. Nuima paer-eu, nuima baw-eu, aqcawq-anr coeqler cirler ni ngaeq-eu tmr-eu, mr-eu shar-eu, hawr-eu jawflaf ni ghae-eu dawq ngaeq-eu, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu aer-eu heudeuq mae. Tiq ghaq tirghaq yawkaq jaqmyawf taqmyawf. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, nuima yawoer anr khawf, nuima yawoer-euq yanr deuq-anr khawf laejae yaf-awr, nuima yawshuif yadm-eu mae. Nuima yawshuif khoer-aq, aqdui-anr bae-euq ghaq-anr durlar nyani, siq-eu ganr-eu paw yawshuif pyeuflar luf-eu mae. Nuima yawshuif pyeuflar-eu lafkhoer, Heqlaqsar tsawrhaq hawr-eu Yurdav tsawrhaq maqbaw-a. Bafkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq hawr-eu maqyaeq-eu tsawrhaq maqbaw-a. Tiqjeq-iq yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq hawr-eu shaqguq siv tsawrhaq maqbaw-a. Yeur taq-euq zaqkhav hawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq maqbaw-a. Kali-aq, dawqtawvluf-eu lafkhoer jawr-awr, dawqtawvluf-eu yawdzanr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer yawr gaq-euq aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrmuiq tsawrshawr mae. Khoermirnae, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu aqcawq-euq gharduq yawmuiq jeq mr-eu yasar noeq mae. Yawqha-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu heudeuq dm-awr, tiq ghaq tirghaq or or-aer yadaef mae. Tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqhar ya nar, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeq mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer mr-eu jeq-aq, Kalizaq-euq daefzir muiqlar shawrlarni yamr-eu jeq pyeuf mae. Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 12 hawr-eu 16, yawhuiq 3 yawnyir 12 hawr-eu 16 lafkhoer, Pawrluv aer-eu, Ngar heulof-aer aer-eu-aq, nymq-mr ngar ya-euq ma laer aer-eu maqngeur. Nymq-mr ngar byanlar-euq ma laer aer-eu khawf maqngeur. Yeqsur Kali ngaq-anr nyaeftaeq taq-eu lof-aer, ngar khawf khoerjeq-anr nyaeftaeq taq nyani laejae laejae-aer taeluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar khoerjeq-anr nyaeftaeq taq-eu ma laer sawr taq-euq maqngeur. Aerkhawf, ngar tiqjeq mrluf ma. Dzeurlar-eu deuq-anr ngar ngaer jir yaf-awr, maeqhu paw jav-eu deuq-anr miler nyani taeluf ma. Ngaq-euq lafkhoer daefdov lar-awq laer Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr ngaq-anr kur-eu lafsawq-anr ngar taemir nyani laejae luf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer byan-eu lof-aer, aqdui khawf byanlarni yalaejae mae. Teubaqda nae, aqdui tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr ghoer-eu gaq-eu jeq tiqjawr sar-iq tiqjawr yabi myaqlar mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf naeq-aer oe ngae, aqdui-euq Aqda Miqyaer maeqshi aqdui iqbax taqhar maqya-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeufni, aqyawf aqdui-anr ghaq biflanq laf taef-a. Kakhof-eu ghaq pyeuf-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer hawr-eu, aqyawf-anr siqnya-eu jeq lafkhoer huiqlar manrlar luf-eu jeq taqbi caev-ir. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 11 hawr-eu 16, yawhuiq 4 yawnyir 11 hawr-eu 16 lafkhoer-eu, mirtsaqzaq-anr lafsawq bif-eu ghaq aqyawf mae. Tiqpav na deuq-anr ghaqkhaer bigeuf, tiqpav na deuq-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq bigeuf, tiqpav na deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu deuq bigeuf, tiqpav na deuq-anr Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu saqlaq hawr-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq bigeuf-eu lafsawq bif-eu mae. Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlarni Miqyaer gar bimr-eu laer, Miqyaer nae aqdui Kalizaq dawqtawvluf-anr laeqhmq taq-euq lafsawq pyeuf mae. Aqdui dawqtawvluf jan-eu lafkhoer, Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu lafkhoer, nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar taef-a. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui tsawrkhav khavlar-awr, aqdui khawf Kali byan-eu lof-aer byanlar taef-a. Khoerngae jawr-aq, aqdui-aq, jan-eu lafkhoer zaq lof-aer maqpar pyeuf-aer, aqcawq-anr tsawrganr ganr-awr garma sheuqbanq luf-eu tsawrhaq deuq maershuir aqdui-anr maqpar shuirtawv nya-a. Ghoer-eu gaq-euq nuima anr-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr, aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Kali lafkhoer yawqjeq navluf yabi huiq yabi mawrlar taef-a. Uqduq khoersiq uvlanr-eu uqmov ghawrmawr arsaer dawqtawvluf tiqgar tsaqler-awr, uqduq-anr ghaq yurtaq-euq yoeqtsuif yoeqlaf deuq tiqsaer tirsaer tsofcaf jir taq-euq mae. Arsaer aqyawf saer aqyawf yawqha-euq gar mr ngae, ghawrmawr mawrlan-aer huiqlar-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer ghaqkhav dzaeqlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq khawf iqbax maqmr-eu laer-aq maqngeur-a. Yawqnan navluf maerjuir juir-eu jeq mawrle puqle, yawqha geufmawf-eu jeq maqya nya, nuima maqsar, nuima cawv myavnav-awr iqbax mrnya mae. Aerkhawf ni, iqbax mr nar, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf ni yasar pyaeq mae. Miqyaer-or, ngar iqbax mr-euq mir-a laer noeqpov noeqpar-awr Miqyaer-anr javdov naeq nar, iqbax noeqpov-eu mirnae Miqyaer nawq-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf sarjax aertaq-euq dawq jav-eu lof-aer, sarjax khoer-anr zif-awr yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer-euq nuikhanr-aq, ngaq-anr kharbif laf-euq tsawrhaq deuq lafkhoer dawqtawvluf tiq ghaq-iq maqya byov-ir ni, arsaq saqngae nan dawqtawvluf-anr bi ghofdaef lar-eu aqyawf nuima tsaq-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer-euq nuikhanr-aq, ngaq-anr mawr-awr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bi yani, arsaq saqngae nan-anr ngar aqyawfmaf-anr bi ghofdaef lar ma laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer-euq nuikhanr-aq, Yeqsur aqyawf-anr kharjan lar-euq deuq-aq, dawqtawvluf tiq ghaq-iq maqya byov-ir ni, arsaq saqngae nan tsawrhaq teudeuq-anr ngar bi ghofdaef lar ma. Jan-eu tsawrhaq teudeuq-anr mqtav mirkhanq nae maqaer, jan-eu tsawrhaq teudeuq-anr mqtav mirkhanq nae maqaer, mir-o mirkhanq nae maqaer, tiqjeq nae-iq maq lavpyav nya-a. Aqda Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr yaghawq-ir ni, khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf nae khawf, lavpyav lar nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Ghoer-eu gaq-eu khoer-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae aqdui-euq jeq pyeufcaev caev-euq mae. Aqdui Kali-anr janlar ngae sawr danqbae-awr, Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae byanlar-eu mae. Byan-eu lof-eu jeq keuvle ngae, maqbyan maqlof-eu jeq byov-ir jir taef-a. Aryamq tsaqlar ngae, mrbyan-eu gharduq Miqyaer nae noeqcaev taq-awr laeqhmq taq-euq garkawv khoer-aq, yawqjeq navluf-eu uqduq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr mq khawr-eu mir khoertav khar baetaq-eu jeq dawqtawvluf bigawf bibawv ler-eu gharduq mae. Dawqtawvluf yawqjeq navluf Miqyaer nae noeqcaev-awr laeqhmq taq-eu lof-aer pyeuflar-eu mae. Ardanq bae ngae nae Miqyaer noeqcaev-awr laeqhmq taq-eu jav-eu mirnae, Kali lafkhoer aqyawf-euq tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq aqdui-anr tserdov-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr sarjax dzaqtaq-eu jeq-anr aqdui aqdir ya-eu garkawv sarkir pyeuf-awr, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr tiqbyan tiqlof bibuq bi law-ir taef-a laer, aqdui-anr yawmuiq-aer bisiq duq naeqlaf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur gaq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu yawqghaq navluf-eu gharduq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqjaceuq-aer, tiqkhaeq taef-aer khawf maqjawr coer nya laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-euq baoq baqdanae aqdui-anr bimuiq bi sawrlar-awr, aqdui jan-eu baqdanae kakhof-eu jeq biya-eu gharduq, mq khawr-eu mir maqbae minav-aer nae aqyawf aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Miqyaer aqyawf nae tserpav dov taq-euq tsawrhaq deuq-anr aryamq tsaqlar ngae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr, tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer-anr aqduimaf yanya ni Miqyaer aqdui-anr kur-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer nae kur-euq tsawrhaq deuq-or, jan-eu lafkhoer zifdan ni daef-awq. Ngamaf nae maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr zifdan ni cuftaeq taq-awr daef-awq laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 2 hawr-eu 3, yawhuiq 3 yawnyir 2 hawr-eu 3 lafkhoer, aqdui-aq, Miqyaer-euq zaqma. Aerkhawf, nymq-mr nae maeqhu paw aqjox-aer pyeuflar-eu garkawv aqdui maqsiq duq nya-a siq. Aqkar, aqdui Yeqsur Kali-anr yamawr ngae nan jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf lof-aer yapyeuf lar-eu-aq, byacaevni siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf kharngeur-eu lof-aer aqdui aqyawf-anr yamawr duq ma. Kali lafkhoer khoerlof-aer khar noeqtaq-euq tsawrhaq deuq-aq, Kali muiq-eu shawr-eu lof-aer yawqha khawf yabi muiq yabi shawr-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer Kalizaq deuq muiqlar shawrlarni mr-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq yamuiq yashawr lar mae. Miqyaer aqdui-anr Yeqsur Kali-anr bitsof taf-eu gharduq mr-eu mae. Kali-aq, aqdui-euq yaqsiq tsawrganr pyeufni Miqyaer janr-euq mae. Aqdui Kali baqdanae Miqyaer-anr tsaqler tsanrler-awr, iqbax buq-ir-awr, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Khoermirnae, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, khanqsaer jaev-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq gar lafkhoer-anr taef-aer jaev-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 4 yawnyir 17, yawhuiq 4 yawnyir 17, 18 lafkhoer-eu, Miqyaer yarkhaq dardanq bae-eu aryamq keuvlar mae laer aer-eu mae. Aqyawf yarkhaq dar ngae, aqyawf-euq zaqdeuq-anr jeqhuq dar taef-a. Aqyawf aqdui-anr jeqhuq dar nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu deuq, maqjan-eu deuq-euq gharduq, arsaq saq ngae aqjox-aer pyeuflar-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-eu shaq-eu nar, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw iqbax zaqdeuq ngar dzaeq arnavni par shaqjaeq nmr. Aqjox-aer buq-ir nya, law-ir nya nmr. Khoermirnae, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yadaq-eu tsawrhaq yawmuiq jeq mr ghae-awq. Aqdui tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer khoerlof-aer yadaq ghaq ngaejawr-aq, Kali lafkhoer aqyawf-euq mqmaq maqbyav yazir zif-eu yawshaef khanqsaer biya-eu gharduq, aqdui-anr kur-eu ghaq pyeuf-eu, aqdui-anr gaqdui dui-eu Miqyaer-aq, aqdui-anr bibyan lar-awr, bi iqlar ghaq bi khavlar taef-a. Kali-anr jan-eu dawqpaeq zifdan ni bipyeuf lar taef-a. Yeqsur Kali-aq, Kalizaq shawrlarni kamq shir-euq mae. Aqdui aqyawf lof-aer yawshawr shawr laer daefni kamq shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, Miqyaer bimr mawf-eu jeq mrbyan-euq mirnae, aqdui iqbax-anr law-ir-euq ma. Mqmaq maqbyav yarzir gmqni Yeqsur aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeqlaf-euq mirnae, aqdui-euq iqbax shawrlar ghaq-euq mae. Yeqsur maqoe-euq yawkaq iqbax-euq gharduq lawr-euq Yurdav tsawrhaq deuq-euq pirma deuq-aq, aqyawf ghaq aqyawf yawqnan navluf gar yamr-awr, aqyawf tiqjeq taef-aer tiqkawv lof-aer yalawr pov yasaer pov pov-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nae lawr-euq saer-euq khoer-aq, iqbax maqshawr-ir nya. Miqyaer aqyawfmaf-euq iqbax-anr bi khawdzeur-eu gharduq taefmae. Teulof-aer lawrlawr saersaer-aer Kali oe ngae keuvni dawqtawq-eu mae. Kali oekeuv nar, Kali-aq, iqbax shawr-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawr-euq khawf, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. Aqyawf gar heudeuq mrluiv jir-awr, mq khoertav ghofdav ler-awr, Miqyaer-euq armar paw nuir-awr, aqdui aqjox-aer daef aqjox-aer jawr nga laer hawluf mae. Aqyawf-anr muir-eu deuq-anr Miqyaer nae canr uiqlaf-awr, aqyawfmaf khoertav aqyawf-euq aqkuir cawqda duq bigeuf gar dawqkeuv luf mae. Aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawr-euq lafkhoer iqbax shawr-ir-euq tsawrhaq deuq, mqmaq maqbyav yarzir byan-eu tsawrhaq pyeufni mrluiv jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr iqbax shawrnaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf khawr-eu aqyawf nae iqbax shawrnaeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Aqda tiqda-anr taf-eu taefmae. Khoermirnae, aqyawfmaf-anr aqyawf-euq maernmr laer yakur gar aqyawf maqshaq dawr-a. Aqyawf Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawq nae mrtaq-euq gar khoerdeuq ngar ngaq-euq maernmr-anr jawrnaeq ma. Aqyawfmaf uiqler-awr jawrgar ngar nawq-anr jaceuq ma. Aqyawfmaf aer-eu, Ngar Miqyaer-anr ghoe-awr jan ma laer aer-eu mae. Miqyaer nae ngaq-anr biflaf-eu zaqdeuq naeq-aer ngar jawr ma laer khawf aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer khawf, Kalizaq deuq sawrlar ni mr-eu mae. Aqdui-anr Kali lafkhoer bidaef lar-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq-aq, aqdui-anr iqbax lafkhoer hawr-eu shir-eu jeq-euq zanrsanrkhof uqmov aqdui-anr bibuq-ir laf-euq mae. Teubaqda nae aqdui Kalizaq deuq-aq, yawdaef daef-eu yanrzanr-aer yawmuiq yawshawr shawr laer yadaef mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 13, yawhuiq 2 yawnyir 13 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui nuima keuvni maqaer, aqdui Miqyaer-euq nuikhanr mrnya ni maqaer, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer aqmyanluf gar mrluf mae. Teubaqda nae Kalizaq deuq-or, aqdui khawf kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer tiq ghaq tirghaq dawqghof maqdov ni mr-awq. Miqyaer aqdui-anr khoerlof-aer sarjax dzaqtaq-euq mirnae, aqdui-euq ghawrmawr khawr-eu saflar-anr bijawf-ir nya-eu yawqjeq navluf-anr tsiqshawr dzae-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-eu lafkhoer yawmuiq yawshawr shawr laer byanbyan ni daef kar-eu laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq. Kalizaq deuq-euq daefzir yamuiq yashawr lar-euq garkawv mae. Maqmuiq maqshawr nar, Miqyaer-anr maqya mawr-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar-eu dawqpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv Baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Nawr sheu